Bintises de martzu duamillaedexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun su traballu Portovesme, su presidenti de sa Regioni Franciscu Pigliaru cun s'assessora de sa difesa de s'ambienti Donatella Spano, is capus de gabinetu de sa presidentza e de s'assessorau Gianluca Serra e Franco Corosu e su responsàbili de su Pranu Sulcis Salvatore Cherchi ant atobiau in custas diis passadas is segreterias regionalis e territorialis de is rapresentàntzias sindacalis unitàrias de sa Portovesme srl. S'atòbiu tenet sa punna de fueddai de is atividadis de sa sienda e de fueddai de s'aparixamentu de sa produsidura prus che totu de su chi avantzat. Sa Giunta at donau garantzias a pitzus de s'averguamentu de is tempus de is procedimentus de valutatzioni ambientali. Un'atru atòbiu at a acontessi in sa dì de crasi, martis bintiseti de martzu duamillaedexiotu. E fueddaus de cronaca, Nuxis, atzìchidu in sa noti obrescendi a domingu, funt dèpius interveni is vìgilis de su fogu po unu fiu de sa luxi chi si nd'est stacau de unu palu chi su palu nd'est arrutu a pustis de su tempu mau. Su fiu 'e sa currenti nc'est arrutu a picius de una grondaia de arràmini e duncas fiat perigolosu in cantu elementu chi est condusidori. A pustis de is traballus de is vìgilis de su fogu totu est torrau a sa normalidadi. Carbònia, a pustis de un'annu de aparixamentus e de traballus, in sa dì de sàbudu passau nc'est stètia s'inauguratzioni de sa Domu 'e su Pòpulu in sa ruga Dalmàtzia, unu logu po s'agatai totus impai aparixau de is ativistas de Zorba il Gatto. Unu logu abui fai proietzionis, documentàrius, po fai letzionis scolàsticas, ma fintzas po aparixai atividadis socialis noas chi ant a inghitzai de moi innantis. Carbònia, ancora una màchina sderruta po nexi de unu mali intragnau, custa 'orta est acontèssiu in sa ruga Curiel, sa màchina est stètia sderruta de unu totu, no nc'est stètiu nudda de fai mancu a pustis de sa lòmpida de is vìgilis de su fogu, ma custa 'orta is carabineris ant agatau su responsàbili, seus fueddendi de GS, òmini de corant'annus giai nodiu a is carabineris, po issu una denùncia po dannegiamentu, no funt craras craramenti is arresonis. Biddamassargia unu voucher de duxentus eurus chi podit lompi fintzas a cincuxentus eurus de imprentai e de ispendi in atividadis comente sa còmpira de librus ma fintzas e billetus po su tramudamentu a is seis de istùdiu. Custu est po is studentis de Biddamassargia chi tenint tempus finas a su trinta de martzu po presentai is preguntas a su Comunu impreendi sa modulìstica aparixada in s'Ufficio Protocollo ma chi si ndi podit fintzas pigai de su giassu internet comunali o de cussu de sa Regioni Sarda. Impai a is documentus ant a depi seghiri fintzas unu documentu de identidadi e sa certificatzioni ISEE, craramenti bàlida. At essi sa Regioni a pustis a fai una graduatòria ùnica de is beneficiàrius. Santuanni Suèrgiu, s'amministratzioni comunali arremonat a is atividadis commercialis e a is assòtzius chi custu merii a is otu nci at essi un'atòbiu in s'àula consilari de sa ruga Roma. Sa punna est cussa de strogai unu finantziamentu regionali comente aina noa de promotzioni. Po cussu s'amministratzioni contat de atobiai unu nùmeru artu de impresas e de assòtzius in su s'atòbiu fintzas sa presentada de progetus giai fatus e esèmpius pràticus. E custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta e adiosu.